Okay, drama kan piah nangmi kha nauhak nute ih a Christmas voikhat hmannak a si. Amah cu Christmas tican le ziang ruangah an hmang timi kha a thei dah lo. Asinain a siamah a rualpi vek rori ih a kom theimi siamah nu hmangin Christmas thu kha a thei ih a thei lawng hman si loin a mangah cuvek caciah rori in a langin cumi Christmas cu sunglawi zetin cumi kum cu a voikhatnak ah lungawi zetin a hmang timi thu si ding. Zangfahten nuamten rak zohsak cio uh tiah ka lo sawm. Rachel! Dam e, nang ten dam maw? Ziang na tuah? Ca maw na siar ai? Tu cu final le nan ṭheh pek te sisi, na ca teh har maw? Tlawnglam teh a simpi ko maw? Aw, Christmas le a nai si hman na cak maw? Ziangah so? Nan hmang lo e. Ziangah nauhak pawl hmuah an phur ringring si Christmas tinten. Kannih cu kan tuah lo. Kannih cu kha Siamah Lydia kha a nauhak lai ah kha Sunday school ah Jesuh suahnak thu kha in rundamtu a si tin kha thu in simi kha keimah si Siamah pawl nih kum tin kha lungawi ten kha ka hmang ringring si. Aw, si maw? Kannih cu a san hman kan thei lo pi. Thei dah lo maw? Ka lo sim pang maw? Aw. Sim maw? A siamah in Baibal sungih a simmi Jesuh kan hrangah leitlun ah a ratnak thu pawl famkim zetin a sim. A siamah ih thusimmi a ngai ṭheh hnuah a itthat ih mangbangza in a mang sungah thil a cang. A mang sungah vancungmi pakhat ih aw a thei. Rachel, Rachel, tho aw. Rachel, tho aw. Ziangso? Thil ṭulmi lo hmuh dingmi tampi nei thlun aw. Awle. Rachel cu a tho ih aw a theimi cu zoso a si ti a thei lo nain vancungmi aw ngai in a thlun vivo. Oi, ziangah so, ziang vek so, hi vek hnipuan nan hruh? Hunah so nan feh tum, ziang so nan tuah tum? Tuizan in rundamtu ding naute Bethlehem ah a suak ding ih cucu kan tong tum. Hi laksawng pawl tla an hrangah kan nei hi. I rundamtu na hmu duh ve lo maw? Ra ve hmen. A si ngai. Rachel in mifim pathum pawl a ton tikah mangbang zetin a siamah ih simmi pawl kha a vun ruat sal. Oi, hi cu siamah Lydia in in simmi vek si lo maw? Mifim pathum thu, mi tunaite ah mifim pathum ka rak tong si. Si thei lo. Tu cu Jesuh san si thei. Kha cu hlanlai lampi ah a si si. Ziangah so tu ti biak pawl na hruai rero, khuinah so na feh tum? Khi tunai ah vancungmi Bethlehem ah kan hnenah Jesuh Khrih a suak zo tiah kan feh tum. Khuinah so Jesuh Khrih cu a suak? Hi khanah Bethlehem ah. Tu pa a tong tikah a siamah ih simmi pawl a cang ngaingai ti kha a vun mang sal. Cule a hmuhmi pawl fehnak lamthlun in a feh vivo. Kha cu hlanlaipi ah a si nain mifim pathum le cu ka hmu. Tuukhaltu tla ka hmu si. Jesuh thuanthu si ngaingai thei maw? E, ka zum hrih lo. Ka mang maw thungai so a si, ka thei thiam lo e. Okay. Okay. Kanmah hrang inn umnak ding kha nan nei maw? Nei lo nan, nei lo nan. Caw in a luang si thlun aw. Hitu hmuh ah si. Lungawi. Keep running, keep running. Oi, ziang so na tuah? Jesuh suakmi thu na thei maw? Na thei maw? Oi, kha cu Jesuh suahnak arsi tumpi si lo maw? Hinah Jesuh suak si ding, kei tla ka rak hmu ve duh si. Oi, mifim pathum tla, me tla, tuu tla, tuukhaltu tla um si ziangtin so? Jesuh suahnak si ko ding. Rachel cu Bethlehem khua ih caw inn ah a thleng ih, hlanlai ih profet pawl in an rak sim ciami in rundamtu Jesuh cu a suak ngaingai timi kha a mang hmangin Pathian in a hmuhter. Cutikah Rachel cu a mang sung ihsin a ṭhang sal ih, ziangtluk in Christmas timi hi zumtu pawl hrangah a sunglawi ti kha a thei ngah. Oi, kha cu mang maw si? A va sunglawi ve, Jesuh suahnak thu cu thutak a si ti ka thei, ka lungawi tuk. Kan zaten lungawi aipawng ten Christmas kan hmang ke. Kei tla Siamah Lydia le ka sungkhat pawl thawn Christmas lungawi ten ka rak hmang ding. Khatin Rachel thuhla cu a ṭem. A innsang le rual a thih a siamah thawn Christmas cu sunglawi zetin an hmang. Kannih tla in rundamtu suah ni cu lungawi zetin kan hmang cio pei. A thiam maw? Thiam taktak maw? Alright, alright. Thiam lawlaw, thiam lawlaw, mawi lawlaw, tio.